Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Enn plezir retrouv ou pou linformasion an kreol lor MBC. Toutswit, bann tit. Le 1er me, enn dat kot nou rann omaz a tou bann travayer, lokazion pou nou osi revinn lor listwar sa dat anblematik la ek kouma bann diferan dimoun finn milite pou bann drwa travayer. Dan Rose Hill azordi, pandan miting Lalians di Sanzman, Premie Minis finn reiter so langazman pou remet pei lor ray. Dokter Navin Ramgoolam dir osi ki bidze 2025-2026 pou enn lexersis difisil akoz kontex ekonomik. Sa 1er me la, nou osi selebre kreasion Leta Maharashtra dan Lenn, ek Shivaji Day finn organiz plizier aktivite pou mark sa lazourne la azordi. Ek deor, Lamerik ek Likrenn finn sign enn lakor ekonomik. Sa prevwar pou met dibout enn fon investisman pou rekonstriksion Likrenn. Madam, misie, bonswar. Azordi le 1er me, nou ape selebre fet travay, enn lokazion pou rann omaz a konba bann travayer dan Moris ek osi dan lemond. Se enn dat kot nou salie tou bann ki lite pou lazistis sosial ek bann kondision de vi korek. Nou osi salie rol bann sindika. Premie reportaz nou zournal akse lor listwar le 1er me dan Moris, enn dat anblematik pou evolision drwa bann travayer dan pei. Vidima Siboron. Le 1er me a Moris, li pa selman enn zour ferie, li enn zourne de memwar, de lit ek de rekonesans. Dan bann lane 1930, bann zouvriye agrikol ek lizinn ti pe travay san relas pou bann saler derizwar e san drwa sindiko. Sela, bann dimoun inportan kouma Emmanuel Anquetil, Guy Rozemont ek Dokter Maurice Curé, a lorizinn bann premie mobilizasion ouvriyer. 1921, nou finn gagn bann premie sindika ki'nn kree, e nou ti gagn enn boug apel Willy Mootoo ki ti kree premie sindika. Se enn fenomenn de sindikalizasion ki'nn pran o landemin de langazism, kan bann travayer gagn zot stati de travayer. Epi, Curé inn rasanble dimoun Champ de Mars an 1936. An 38, nou fet la premie fet di travay, e li'nn kontigne an 37 avek enn grann revolision de travayer. Azordi, le sindikalism inn ranplas inpe bann lorganizasion informel ki ti existe pou rasanble bann travayer la kot zot travay, e sirtou dan Lil Moris, sete plis lie o parti politik di Parti Travayis e de l'IFB. Enn tournan dramatik ti arive le 27 septam 1943, pandan enn lagrev a Bellevue Harel, kot bann ouvriye ti pe reklam meyer saler. Ek larepresion, pandan lakel 16 kout bal finn tire lor bann zouvriye manifestan, ki finn fer trwa mor, parmi Sundram Parvathadan, ki ti pli koni sou nom Anjalay Coopen, ki finn vinn enn sinbol lalit ouvriyer. An 1938, premie veritab lalwa travay, Labour Ordinance, li etabli enn kad legal ki protez anfin bann travayer kont bann abi de lepok kolonial. Finn ena lavennman de Parti Travayis, ki avek Ramnarain, Jack Dami e lezot, zot finn konsakre boukou plis zot letan a lemansipasion, retablir bann drwa pou laklas travayer, anmemtan pa kapav disosie lalit politik. Apre, dan lezane 1970-75, nou finn gagn le MMM avek Paul Bérenger e GWF, kot finn ena enn lot dimansion de sa lalit bann travayer e revandikasion. An 1950, sou lapresion sindikal, le 1er me finn vinn enn zour ferie. Dan bann lane 1960, an plin prosesis indepandans, Fet di Travay finn transform osi an enn tribinn politik e sitwayenn. Se apre lindepandans, an 1975, kan nou gagn le Industrial Relations Act, nou koumans ena, anou dir, bann exizans de lapar de Leta ki vinn definir ki ete enn sindika, kouma nou pou negosie, si nou pa dakor, bann litiz, kouma pou et konsidere. Alepok, ti ena seki nou apel compulsory arbitration. Savedir ou pa ti ena drwa mem al dan lagref, ou ti oblize al devan le tribinal ouswa enn kour de zistis si ou pa ti tom dakor. Donk, peti a peti koumsa, bann sindika ki'nn fer listwar dan lepor, dan lindistrier, dan transpor, dan sekter konstriksion Moris, zot inn fer bann gin sektoriel. Pandan bann lane 1970 ek 1980, bann gran miting 1 Me finn pran enn nouvo lanpler ki finn mel revandikasion sosial ek diskour politik. Azordi ankor, fas o defi de la prekarite, bann inegalite ek lanplwa informel, sa dat la, li demer enn reper istorik. Depi Labour Ordinance ziska Workers' Rights Act 2019, boukou reform kle finn ranfors laproteksion bann travayer ek finn amelior zot kondision travay. Minis Travay Reza Uteem finn partaz avek nou so vizion enn lemond travay ki santre lor bienet ek prodiktivite bann travayer. Parmi bann mezir ki li finn anonse, introdiksion enn lezislasion biento pou protez lasante mantal bann travayer ek osi plis valorizasion bann metie dan pei. Bann anons ki minis Travay finn fer pandan enn interview exklizif a nou koleg Abdel Boulaki a lokazion fet travay. Plas a enn extre. Kan nou pe koz minister travay, enn eleman kle, se le to de somaz. An term evolision, nou trouve ki ena enn tandans a la bes, me an term de previzion, ki ou pe expect kom le minis di travay? Se vre ki kan ou get li d'enn pwin de vi zeneral, ou kapav panse ki le to de somaz pe bese a Moris e li a 5%. Me selman kan ou analiz le sif, ou realize ki le to de somaz parmi bann zenn, bann premie demander danplwa, li 17%. Li inakseptab. Kan ou get to de somaz parmi bann madam, li tro elve, e kan ou get to de somaz parmi bann andikape, la se enn katastrof. Donk nou, o sin de minister, an kolaborasion avek minister de ledikasion, nou pe idantifie le skills gap, setadir ki tip de travay lanplwayer pe rode e ki formasion sa zenn la ena. E lerla nou sey fer enn sort ki sa zenn la li forme pou li travay dan bann sekter ki pe demann dimoun de so kalifikasion. E sa se esansiel, nou bizin valoriz bann metie. Ki li bann metie manuel, bann mason, bann elektrisien, bann plonbie, bann menizie, tou sa bann travayer manuel la, nou bizin valoriz zot, donn zot enn bon formasion ki demin zot kapav gagn enn saler desan. Finn ena lames travay azordi gramatin dan Notre-Dame des Anges dan Mahebourg. Dan so lomeli, levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, finn koz lor linportans dignite dan travay. Li swete ki fer bann rekritman san okenn diskriminasion. Plis detay avek Migan Ponapanaiken. Legliz Notre-Dame des Anges dan Mahebourg finn akeyir bann fidel zordi a lokazion lames travay. Sa fet la, li plase sou patrona Sin Zozef ki sinbol dignite travay depi le 1 me 1955. Bann selebrasion finn prezide par levek Port-Louis. Dan so lomeli, Monseigneur Jean-Michael Durhône swete ki bann travayer zot konsiantize par rapor a bann dispozision lalwa travay. Nou ena nou plas dan proze lamour Bondie. Lepap Franswa ti rapel nou ki nou dignite pas par nou travay. Pa parski ou bizin rod enn travay, ou bizin aksepte tou kalite kondision ki pa respekte ou dignite. Kan nou pe kontign louvraz Bondie, nou refiz ki travayer explwate. Nou kontign louvraz Bondie kan ansam travayer ek anplwayer, nou viv lasolidarite e bann relasion ki pli vre ek fraternel. Pandan sa lames la, ti ena partisipasion aktif bann travayer etranze. Levek Port-Louis finn dir ki sa bann travayer la ena mem drwa ki bann travayer morisien. Legliz katolik ki pe donn randevou a bann fidel le 18 me pou zibile bann travayer ek pou bann lasiz sosial le 24 me. Kouma sak lane, bann manb Konfederasion de Sekter Piblik e Prive, CTSP, finn organiz enn lamars depi zot biro ziska moniman bann travayer dan Rozil. Sa 1 Me la finn marke par enn tranzision. Bann responsab CTSP finn met an avan klas sindikal pli zenn. Kavin Tapesar. Diskriminasion. 1 Me, enn dat inportan lor kalandriye mouvman sindikal. Dan Konfederasion de Travayer Sekter Piblik ek Prive, enn el zenn finn konstitie pou prepar larelev. Azordi, nou pou fer enn lamars pasifik e nou pou port nou lavwa pou bann travayer ki an detres, pou bann travayer ki pa kapav voice out. Azordi, nou bann zenn, nou lavwa, li ramenn enn lafors primordial o nivo di sindika, ek san sindika, nanye pa pou avanse. Shane Sinasamy, tou zis lavintenn, finn lans enn lapel a bann zenn. Nou anvi montre lapopilasion e montre bann zenn ki zot bizin mobilize, e nou pe pran lokazion zordi di 1 Me, lafet de travayer, pou lans enn mesaz a tou bann zenn di pei, tou bann zenn de 18 a 35 an, pou ki zot mobilize, pou ki zot konn zot drwa, pou ki zot konn lalwa travay. Ou napa pou kapav anpes nou koze. Parski se sel sindika dan Moris ki nou ena enn lekip zenn avek nou zordi, ki determine lalit la pou kontigne ansam avek nou. Pou pa deroz a latradision ki pe kontigne depi plizier lane, bann manb CTSP finn antam enn lamars dan bann lari Rozil. Bann travayer etranze ti egalman fer parti de sa lamars la ziska moniman de travayer ki sitie a lagar routier de Rozil. Mwa, mo fer apel a tou travayer ki nou kontigne bouze, ki kontigne mobilize, kontigne manifeste, parski se sa rol enn travayer. Donk, nou bizin kontigne ek nou fier kan nou trouv lazenes ki pe bouze, ki pe amenn lalit travayer ankor plis divan. Omaz finn randi a bann travayer ki finn kontribie a devlopman pei, ainsi ki a bann ki finn fer avans lalit sindikal dan lepei. Dan lot parti laktialite, le 1 Me mark kreasion Leta Maharashtra dan Lenn. Dan Moris, plizier asosiasion komemor sa levennman la, lokazion osi pou selebre Shivaji Day. Mauritius Marathi Mandali Federation finn organiz enn seremoni dan Maharashtra Bhawan Moka ek dan Plas Darm Port-Louis azordi gramatin. Nou bizin travay ansam avek pei kouma nou priorite ek nou bizin respekte sakenn dan linite ek diversite. Se seki Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn dir azordi tanto dan Moka. Premie Minis ti ape partisip dan bann selebrasion Maharashtra ek Chhatrapati Shivaji Maharaj Day. Azordi le 1 Me, Lalians di Sanzman finn reini so bann partizan pou enn miting dan Plas Edward VII dan Rozil. Res 3 zour pou eleksion minisipal 2025 ek lalians gouvernmantal ape apel a mobilizasion bann sitadin pou le 4 Me. Premie Minis finn reiter so langazman ek osi langazman so gouvernman pou remet pei lor ray. Dr Navin Ramgoolam dir osi ki bidze 2025-2026 pou enn lexersis difisil akoz kontex ekonomik. Enn kontrandi Claudette Geoffroy Gadevadou. Sitiasion ekonomik ek bann eleksion minisipal ti o sant bann diskour sa zedi la dan miting Lalians Sanzman dan Rozil. Richard Duval finn demann a bann sitadin al exers zot drwa de vot sa 4 Me la, enn drwa konstitisionel ki zot ti prive sa 10 dernie lane la. Zordi, nou bizin fier. Nou bizin fier ki, avek lekip di sanzman, nou finn kapav restor lademokrasi. Nou bizin absoliman res solider. Nou bizin kapav ena konfians, konfians dan sa gouvernman la. E nou pou amenn rezilta. Ashok Soubron finn rann enn vibran omaz a bann travayer ki, selon li, se bann vre rises nou pei. Lafors prinsipal sanzman dan pei, lafors prinsipal ki kontribie dan larises ki kontribie dan taksasion, se laklas travayer. Se travayer ki'nn poz premie pier pou le drwa sindikal, pou le drwa politik, pou le drwa a lindepandans. Se travayer ki'nn poz le premie pier pou bann drwa travayer ki'nn gagne dan bann lane 70. Deputy Prime Minister ek lider MMM dir ki premie bidze gouvernman pou enn exersis difisil vi kontex ekonomik. Paul Bérenger finn apel bann sitadin al vote sa dimans la pou kontign redres nou pei. De kiksoz pli irzan ki tou, ladrog e lelektrisite. Enn bidze difisil pe vini, nou pena swa. Nou bizin redres lekonomi, nou bizin get 5 an pli divan, divan nou. Mo'nn koz minisipalite, dan 4 zour nou pe vote. Li inportan nou netway nou bann minisipalite tou le sink. Nou netwaye minisipalite. Nou relans nou bann minisipalite. Sa sans la pe vini, sa lokazion la pe vini dimans la. E mo redir ar ou li, minisipalite li inportan osi pou konbat ladrog. Li inportan pou donn satisfaksion bann abitan lavil. E dimin, bann district council, bann village council, tousala pou reforme. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn salie bann gran tribin sa pei la ki finn lit pou ledrwa de travayer, enn angazman ki so gouvernman pe kontign prone selon li. Premie Minis finn osi revinn lor linportans minisipal 4 Me. Dan ADN sa gouvernman la, ou ena zistis sosial, solidarite ek linite nou pep. Nou pou azir an responsabilite, parski nou ena enn obligasion anver nou bann zanfan, anver fitir zenerasion. Nou pa les sa pei la res dan presipis, kontigne fonse. E li pa pou fasil, kouma kamarad Paul inn dir. Enn bidze dir ki pe vini. Me nou pou pran nou responsabilite. Parski pou mwa, se pa popilarite, se nou pei avan tou. Nou priyorite, se nou pei. Eleksion pa gagne lavans. Okenn eleksion pa gagne lavans. Ou bizin al vote, parski nou pli gran lennmi, se abstansion. Al vote pou sovgard nou liberte, pou sovgard nou linite, pou sovgard nou pei. Fer nou konfians. Nou pou redres sa pei la. Nou ena enn manda 5 an, ansam, me nou res ini. Kouma toultan mo dir, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi. Enn dizenn orater finn adres zot a bann sinpatizan Lalians di Sanzman pandan sa miting la ki ti prezide par Rajesh Bhagwan. Andeor nou bann frontier, Lamerik ek Likrenn finn sign yer enn lakor ekonomik. Sa lakor la prevwar pou met dibout enn fon investisman pou rekonstriksion Likrenn. Li osi donn bann Amerikin akse a bann resours natirel ikrenien. Bann nouvel letan avan nou close sa edision la. Sitiasion zeneral, enn antisiklonn dan sid, sid-est Mascareignes pe okazionn enn kouran der modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, aswar ek dime, letan pou mi kouver avek bann lapli pasazer, sirtou dan lest ek lor plato santral, kapav ena bann lapli modere apartir azordi aswar. Dime tanto, letan pou korek, sof inpe lapli okazionel dan lest ek lor bann oter. Lamer pou move andeor prizon avek bann vag 3 met. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lesid ek lest, zot dekonseye. Mare ot dime 3h06 ek 19h48, mare bas 22h22 ek dime 10h42, soley pou leve dime gramatin 6h26. Otan donk pou sa edision la, madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.